Ah, sí, yo hace rato que estoy hablando mica, después me cuento con usted. ¿Tu hija? De verdad que espectacular. Como dice mi nieta mayor, la cara.